suis Nijinsky, celui qui meurt s'il n'est pas aimé. C'est par pitié de Dieu que j'ai pitié de moi-même. Et je suis l'élu de celui qui, dans la mort même, me pourvoira de vie. Après-midi d'un faune. Ces nymphes, je les veux perpétuer, si clairs, leur incarnat léger qu'ils voltigent dans l'air, assoupis de sommeil touffu. Aimé-je un rêve, mon doute, amas de nuit ancienne s'achève, en mains rameaux subtils qui, demeurés les vrais, moi-même prouve hélas que bien seul je m'offrais. Pour triomphe, la faute idéale de rose. Réfléchissons, ou si les femmes dont tu gloses figurent un souhait de tes sens fabuleux. Faune, l'illusion s'échappe des yeux bleus et froids, comme une source en pleurs de la plus chaste. Mais l'autre tout soupire. Dis-tu qu'elle contraste comme brise du jour chaude dans ta toison? Que non, par l'immobile et lasse pamoison, suffocant de chaleur le matin frais s'il lutte, ne murmure point d'eau que ne verse ma flûte au bosquet arrosé d'accords. Et le seul vent hors des deux tuyaux prompts à s'exhaler avant, qu'il disperse le son dans une pluie aride. C'est à l'horizon, par remuer d'une ride, le visible et serein souffle artificiel de l'inspiration qui regagne le ciel. Ô bord sicilien d'un calme marécage, qu'à l'envie des soleils ma vanité saccage. Tacite, sous les fleurs d'étincelles, comptez que je coupais ici les creux roseaux domptés par le talent, quand sur leur glauque de lointaines verdures, dédiant leur vigne à des fontaines, on doit une blancheur animale au repos, et qu'au prélude lent où naissent les pipeaux, ce vol de cygnes, non, de naïades se sauve ou plonge, inerte, tout brûle dans leur fauve, sans marquer par quel art ensemble d'étalats, trop d'hymens souhaités de qui cherche le là. Alors, m'éveillerai-je à la ferveur première, droite et seule sous un flot antique de lumière? Lys est l'un de vous tous pour l'ingénuité. Autre que ce doux rien par leurs lèvres ébruitées, le baiser qui tout bas des perfides assure, mon sein, vierge de preuve, atteste une morsure mystérieuse due à quelque auguste don. Mais baste, arcane, tel élu pour confident le jonc vaste et jumeau dont sous l'azur on joue, qui détournant à soi le trouble de la joue, rêve dans un solo long que nous amusions, la beauté d'alentour par des confusions fausses entre elles-mêmes et notre chant crédule. Et de faire aussi haut que l'amour se module, évanouir du songe ordinaire de dos, ou de flancs purs, suivis avec mes regards clos, une sonore, vaine et monotone ligne. Tâche donc, instrument de fuite, ô ma ligne syrinx, de refleurir au lac où tu m'attends. Moi, de ma rumeur fière, je vais parler longtemps des déesses, et par d'idolâtres peintures, à leur ombre, enlever encore des ceintures. Ainsi, quand des raisins j'ai sucé la clarté, pour bannir un regret par ma feinte écartée, rieur, j'élève au ciel d'été la grappe vide, et soufflant dans ses peaux lumineuses, avide d'ivresse, jusqu'au soir le regarde au travers. Ô nymphes, regonflons des souvenirs d'hiver. Mon œil, trouvant les joues d'Ardèche à Cancolure, immortelle, qui noie en l'onde sa brûlure,
avec un cri de rage au ciel de la forêt. Et le splendide bain de cheveux disparaît dans les clartés et les frissons. Ô pierrerie! J'accours quand à mes pieds s'entrejoignent meurtris, de la langueur goûtée à ce mal d'être deux, des dormeuses parmi leurs seuls bras hasardeux. Je les ravis sans les désenlacer et vole à ce massif haï par l'ombrage frivole de roses tarissantes ou parfums au soleil, où notre ébat au jour consumé soit pareil. Je t'adore, courroux des vierges, ô délice farouche du sacré fardeau nu qui se glisse pour fuir ma lèvre en feu buvant, comme un éclair tressaille. La frayeur secrète de la chair, des pieds de l'inhumaine, au cœur de la timide, que délaisse à la fois une innocence humide de larmes folles ou de moins tristes vapeurs. Mon crime, c'est d'avoir gai de vaincre ces peurs traîtresses, diviser la touffe échevelée, de baisers que les dieux gardaient si bien mêlés, car à peine j'allais cacher un rire ardent sous les replis heureux d'une seule, gardant par un doigt simple, afin que sa candeur de plume se teignît à l'émoi de sa sœur qui s'allume. La petite, naïve et ne rougissant pas, que de mes bras défaits par de vagues trépas, à jamais ingrate se délivre, sans pitié du sanglot dont j'étais encore ivre. Tant pis, vers le bonheur d'autres m'entraîneront, par leurs tresses nouées aux cornes de mon front. Tu sais, ma passion que pourpre est déjà mûre, chaque grenade éclate, et d'abeilles murmure, et notre sang épris de qui le va saisir, coule pour tous les seins éternels du désir. À l'heure où ce bois d'or et de cendre se teinte, une fête s'exalte en la feuille éteinte. Etna, c'est parmi toi à visiter de Vénus, quand sur ta lave posant ses talons ingénus, je tiens la reine au surchâtiment, non mes lames, de paroles vacantes et ce corps alourdi, tard succombe au fier silence de midi. Sans plus, il faut dormir à l'oubli du blasphème, sur le sable altéré, gisant et comme j'aime, ouvrir ma bouche à l'astre efficace des vins. Couple, adieu, je vais voir l'ombre que tu devins.